Terus dua cai promosi ya. Ci uli dija ci? Cang. Uli Bangli. Yén cang? Aku uli Bangli. Léget tanya kita main ke Sebidi. Yén mula cai uli Bangli. Angkara ngayah, cai uliné. Melah ngomong nah. Tanya basa cai liwat mai. Lédang Ida Betara Sakti, dalam Sebidi, sing banyak uli Bangli. Sing nanjang cai, wéh. Sombong ja cai, ya. Belang mana ngomong, sebelum Anda berbicara, berpikirlah lebih dahulu. Karena generasi Anda milenial, jangan terlalu bawa arus berbicara karena emosinya tidak mengenal itu saudara, itu kawan. Sing saudara kawan, sing kadang duman, sing jasa gitu, dia yang tidak sih gitu, apalagi tumbén Sebidi, belang orang ngayah pangsekan. Apa? Apa tumbén? Uli ci dadiné kéné pedapia. Énté antusias sing ada orang ngayah antusias sing dadi kan ngomong bahwa tumbén sekenan itu. Ada pesu jadi kita taruh cicing lah. Yes. Sekenan derang pak ini pesu cing niki. Boleh, Cang. Boleh. Oh, bahwa tumbén mai lungang kena hidungan kena melengah. Dah tumbén mai. Mang, dija ada cing ngayah. Dija né? Pura Dalem. Pura Dalem. Bisa né cing. Dija ngéné-ngéné bisa. Dija cing. Ini. Cing, cing. Ini bos itu. Makanya yang cing dong enak-enak aja langsung ke tangan cing. Ada cing daerah apa? Ini mau tumbén mai. Tumbén mai. Men. Ngatur kén pamedek sareng sami nah. Atur. Dedané titiang nyama beli dapané kunci peneman sudan titiang. Ané rauh wong ini mangkin. Nyén tumbén? Cang tumbén apa cai tumbén? Jadi sing masaut. Ya cang orang tumbén ah. Cang biasa mai. Uli Darmasaba, Sading, Negara, Sambini. Anu itu, Bén. Lawang cang bunyiné, lu ngomong di kita, kita, kita. Ini kita mana bang cakap? Hah? Saya ada cek uli Bangli. Oh? Itu siapa sih Dharma Wangsa? Apa Darmasaba? Orang sini ndak Sading. Angkara cang apa? Ini kan Badung. Badung. Ini siapa ini? Bangli. Cang mai apa di Bumi Badung? Hah? Kadé di tumbén cang mai, mau biasa cang. Cang mulih ke dalem lewat mai. Oke, itu biasa, ini lagi. Sambidi lewat cang. Sambidi. Hah? Oh, biasa. Oh, biasa. Dibilang biasa tidak lagi, udah dalam. Oh, oke, tidak. Sing kéné. Sing kéné lah, ya, sekarang, waduh. Sing anu né. Oh, ini tenda di sini. Oh, ini kan gaya baru tenda. Oh, ini. Ya, beda nah wantilan. Oh, mantap ini. Gaya, oh, lagi. Wantilan ramé seng. Oh, beda sih gitu. Cang bayar, ramé terpal. Si begitu? Begitu misi anu né kampil di sini tuh. Udah, si kampil. Pang sing ada nang mau balik. Pang beli karcis penonton ini. Udah ngomong si karcis. Oh, gitu, bidan. Oh, ini nang balik. Luar biasa. Oh, lampunya sing kéné. Sing kéné. Tenda sing kéné. Ramé nah seng. Oh, cek tenda. Kéngkén maksudnya? Ini kan ada cara, konek sih, biasa tinggal di Pura Dalem Sambidi. Hah? Oh, ada siapa mau ramé? Ramé. Ramé. Bener. Oh, keadaannya sih mesti gini. Sing kéné. Ya, bidang kéngkén. Bener. Aduh, cicing ibu. Tengahnya datang. Aduh, bidang sing. Sing kéné. Mun bidang kéngkén. Aduh, ramé nak seng. Cek, cek, cek. Sing seng. Maksudnya? Mun kuning seng, cek, cek, cek. Tapi nasi tangkut. Adi apa rap, apa jag-jaga? Mun seng. Aduh, ramé. Nah. Arap, angin itu tuh. Angin ini, angin itu ada nih. Oh, ada nih lumayan. Cang sing, cang ke toko bangunan, cang orang meni-meni, yo. Halo, Pak, tiang meli séng, lékak meli jegjegan. Cang sing ngerti. Oh, aku sing kéné raosné, Ji, Ji, kéné to. Ah, Ji, ah. Nah, gitu lah. Kalau berdua jangan ngomong aku. Oh, biasa berarti nggak orang. Biasa. Calonarang. Wah, drama. Hah? Di Calonarang kan ada marane. Oh, drama. Oh, di TV, kejar drama. Hah? Sing ada orang drama, pindah drama jadi Calonarang. Atau misi bangké ramai, Bo. Oh. Pindah anak drama, kan. Dramanya misi bangké, ya? Sing. Sing. Biasa drama misi bangké. Mencari sing awak kan takon. Drama, nah, sing ada misi bangké. Yang ini drama. Sing, ini. Bang. Woi, lu, lu. Telo mengkamar. Oh, misi gedang mokok ini. Ini ada punyan gedang di betone nih. Betul. Gedang sing. Oh, yang bilang, saya kira apa? Sing ini. Oh, kita penonton rame. Oh, nonton rame. Gua tawang. Biasa, biasa, nih, orang kaya, orang itu biasa di dalam. Ah, semangat kita. Semangatnya? Emang, wah, itu penabuh, Pak Ji. Penabuh? Bukan penabuh, Ji. Apa, apa dong? Kéngkén swadarmani dari pragina. Ada penabuh. Aduh. Ci, kangen pragina. Pragina. Oh, ini ngecap pesu mana kéngkén? Yang tadi dulu, pragina buat penabuh. Semangat. Ada, ada penabuh. Semangat. Pragina betul. Harus. Semangat. Dukung penabuh. Dukung penabuh. Dukung penabuh. Dukung. Penabuh, cincai nah. Iya. Operator. Di depan mana, Pak? Anu nih, tukang mic yang marah. Baik, tukang. Operator. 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 Bang Murah, mati Bang Murah. Jangan itu, Mang. Moyong, moyong. Operator. Bapak, pergi Bapak, Bapak. Operator. Lah, ada tuh ganggu not yang ayana. Wah, pinter. Tadi semeton titiang nyama brayane pemedek Sempidi. Tiosan dari Sempidi titiang ayah. Mikir bangsa. Tapi tiang ayah niki. Wis kira. Iya, ya si Agung. Gila, kau nangis ya. Wah. Mereka kali bangsa. Aduh, si Agung, jangan kayak gini. Semua balang. Lu nih. Ken, ayo, si Agung ini. Woi. Si lemu balang. Iya, si motor. Ini nak mau udah mereka suci sulingnya secara makan timpal. So aku ini bungut sih. Aja bungut sini doang. Cang, awak tua kene amat, Cang. Cek, cek, oh, luwung. Aduh, si Agung, Cang, cek. Cek, cek, cek. Agung, ya. Yang kecil ngomong tebangkau. Belum, nih. Ampun, tidak, aduh. Tidak, tidak, teman-teman sama kami. Cek, kene anu, ayah. Dok, ijang ayah. Né sekalane kén nyama braya jabane Gusti Paneman Sunan Ijang ring wewidangan Sempidi. Né sekalane ring Ida Betara. Bangli ayah mai. Nglekek niki bangka. Boido, boido, men, semua. Beda Ida Betara sakti ring dalem Sempidi. Dia banyak nuli lagi. Dia enak-enak ngomongin tanah. Baru ci mati gue. Jadi gua anu ci mas. Ini aku mencari si Agung cara makan timpal. Oke? Kemul aku, aduh, si Agung ring dija malinggih, gitu banget si motor. Si Agung tuh loh. Ngawak. Keke, Cang. Matur kan seken. Aduh, si Agung ring dija malinggih, aduh. Pungut itu si Agung itu. Pungut sih. Ratu. Iya. Si Agung. Wah. Malinggih aku malinggih. Wah, cek peteng dedek bumi ini. Siapa kita nantang dia? Ampura, Duh. Mara jelas. Malu ngatu beli betua ini. Sing tepukin beli yang di aku melinggih ditu. Di petengnya aku melinggih. Dan titiang kene, titiang tetap nabi. Titiang jelek mana? Titiang bu mati ada orang ayah mana? I Ratu, mangda titiang prasida ngayah pakedék pakenyung ring semeton titiang. Suécan Ida Betara sami ring dalem sang Ida. Ngenah-ngenah kena. Ini ngenah-ngenah cuma ada kita marah mati, gitu, orang cia ke mintoné sama. Mintoné nih. Kita dulu pernah udah baterainé telah. Apa baterainé telah? Baterainé telah, ada gantiné. Tuh tukang mic brengsek. Yang tukang mic bangsat. Woi. Yang bani gitu. Yang mau bener sih. Ini tukang mic boleh. Ini berapa ya dukung, eh? Dukung ya? Dukung apa? Dukung kengke. Pernah apa mana tuh? Ini ke, ini ke. Mana cang pesu gambaran apa tuh? Ini mana tuh? Hah? Gambaran angklung. Lah, ngomong nah. Lek-lek berdua, angklung gambaran. Sing gitu, dan apa ya pesu tabuhé dukung? Nih, anu tadinya kita. Ada sing ngake. Di pragina kita, bro. Di pragina kita. Ada pragina, ada penabuh. Ada penabuh. Ikelin. Ikelin. Kalau angklung, lek-lek ikelin. Ya, gambaran aku, gambaran aku. Bangké. Gambaran bangké. Ada bangké ngigel. Bareng-bareng bangké ini matunu ngobor. Mau, anu, mau apa tadi itu? Kremasi. Nah, tuh, mau kremasi itu. Kremasi. Apa mau ini kremasi? Maaf, ada yang penabuh. Yén ragané mula demen kén tiang. Nah. Duk kén nyaman tiang nah. Nah. Tiang nang ayah mula saking manah. Lega tiang. Nah. Mai ke Sempidi. Nah. Duk gamelan angklung. Berarti ragané ngadakang tiang pangingelan bangké. Mangkin diubah, ampun angklung. Betul. Boleh ganjur gamelan. Bengok-bengok nang udah lagi. Aku ngarap pati. Ini bangké. Yang mau cicik gue. Sing itu tuh, hujan ada sing juga kan boleh. Jangan sini, kayak menyamuk. Bener menyamuk, Geng. Anda punya kelebihan, Anda milenial, Anda anak baru. Saya orang tua. Bagaimanapun kelebihan Anda menjadi anak muda, jangan sok ego, sok sombong. Saya orang tua punya kekurangan, pasti ada kelebihan. Anda anak muda, bagaimanapun kelebihannya, pasti ada kekurangannya. Mari kita kerja sama. Anda anak muda sama orang tua, saling isi mengisi. Oh, maka sing awal ini saya menjanji kan ngatur ayah ini di mau undangan sari. Banyak sari. Ngiring sepematang di Bendesa Tanu. Bendesa Tanu. Ini kata Johari, kata Bendesa. Sing ada. Bendesa Tanu. Makanya sih, kan harus nih, kan? Tapi gini, Iya. Apa yang hari kita ada cari? Ini makanya kita Tanu. Hah? Bang Ji. Iya. Apa ngajak itu? Hah? Mas, ngajak yang ini maksudnya? Mati gitu. Oh, sakit, oh, sama dong-dong. Sakit. Sakit, berarti sakit apa nih? Sakit. Hah? Menahan nih. Hah? Tunane Sukasi. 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 Apa? Sukasi. Umur ini Sukasi. Ada benar? Sukasi. Sukasi. Ada orang cang? Sukasi. Sukasi. Beli cang? Beli. Apa sih? Kesalahan orang tua berbicara kekurangannya. Anak-anak muda kasih tahu orang tua. Yang benar orang tua. Anak-anak muda kalau dikasih tahu orang tua, jangan Anda tersinggung. Ah, yes. Anjing, ini pasti malu. Jadi ini, Hah? Apa nih mawinan dalam ratu ini sebenarnya kurang paham pada juga. Ya, sing rencananya kan abahnya ke rumah sakit. Hah? Bukan abahnya ke rumah sakit. Bocah tuh. Takut kencang ini orang apa ini? Orang TBC. Cek. Asma. Anu nih, covid itu. Covid. Covid 19. Oh, takut orang itu. Takut. Jadi gini, ya. Dananya gini. Oh. Jadi gini. Dia takut. Dia datang nengeng mata gini. Sakit. Mata nengeng. Udah tinawang unduk. Benar. Selain alih informasi ingin nyakitin. Oh, gitu. Jadi gini caranya. Vaksin ngaran lambat. Jadi berjalan, ya, dia takut, dia takut ini. Jadi gini, cai lu ngomong, ya gini, cang ada orang dore-dorenan. Oh, gitu. Oh, cang nyulit situasi ini. Tutup, cang. Bakat benar ini, tutup. Situasi itu. Tutup, cang. Nah, cang tahu.